mukaone ma TikTok ena ake uzinza phindu muphunzitsa pakana koma sizo kuti ma mpite kuma live amene azikuphunzitsani inu si anopusa ina nthawi chenjera ndimafana Urban Culture ndiye mafana Urban Culture ndimafana uzindikira mavyete bwerani panopa ndithu mavyete wamkulu JB akubwera ndithu akufuna atokote akambepo ziwiri zitatu toona kuti zikhale bwanji aliyense ndithu akudziwa kaleso situation imene ilipo nde anyway mvyete uyu chimene amandisangalasira apart madziwana ngasi munthu amakhala ndi bad side ndi amazakhalanso ndi good side. Mvyete uyu maphuzo aja ndi amene amaoneka zoti zimangooneka kuti okay komano mvyeteyu chimene chimandisangalatsa chonena kuti mvyeteyu napa nkhani ya mulungu ndi samadeweza yayi mulungu mvyete amumuyika patsogolo. Mvyete akafuna kulangiza nkhani okhuza ndi mayuthi kuti umoyo wathu tusamalire bwanji titani mvyete ndithu mvyete pene kuti samadeweza mvyete ndithu amayesetsa ndithu kulangiza kupereka malangizo kukumbutsa pena akatalalikira simungamudziwa uyu amakangati mbusa aliwene ndiye mavyete yandikirani kwambiri panopa ndithu tione kuti mvyete atitengera zotani. Big up Mavyete, big up Mavyete. Mmadziwa kuti anthu ambiri kacha yathu ya ku Malawi silemekeza mayuthi. Kacha ya ku Malawi ndi kacha yosalemekeza achinyamata. Wachinyamata asayankhule maganizo wake walakwisa. Wachinyamata asazipange express walakwisa. Wachinyamata asafunse funso walakwisa. Wachinyamata asapange mistake because sakudziwa walakwisa. Ndiye ndizokhumudwisa kumaona kuti umu ndi mmene anthu amapangira treat anawo pake mayuthi ndi anawo. Generation ya makolo yetu ndi ipepesere. Generation ya makolo iyi inakula mu nthawi yosiyana ndife. Generation ya makolo iyi inakula mu nthawi ya atsamunda pomwe munthu sunkaloledwa kufusafusa, munthu sunkaloledwa kuyankhula maganizo wako, munthu sumaloledwa kupanga question kena kalikonse. Ukatero umakhala m'mavuto, kumenyedwa kumene, kuyikidwa kuponyedwa mprison kumene, kuphedwa kumene facha chilungamo. Ndiye generation imene iyi inakula ndi moyo umenewo kuti munthu ukalowano mphamvu ukatenga mphamvu zija za government, mphamvu zija ntchito yake ndikutani kuzunzirana. Generation yomwe itakonze mavuto a Malawi si taona nikujeni ku Burkina Faso Traore ndi zaka zingani. Nthawi imene Nelson Mandela anayamba revolution, Nelson Mandela anali zaka zingani. Achina Martin Luther King, achina Steve Biko, mukamamva, achina Thomas Sankara ananyamata atu amma 20s. Anyamata amma 20s.
ndiye ineyo namba mavideo awa zaka zitatu zapitazo mambona fire kumauza mayuti awawa alibe nanu plan MCP alibe nanu plan a president kuti plan ndiyo tani kwa mayuthi ulizi 2020 2021 2022 2023 2025 fino mavoti nakubwera no mawa akuti no mayuthi mubwere tikambirane. Well, Lazaro, I've got news for you. You're too late. Mwachedwa. Iso sinthawi so yomana miza mayuti kuti mukakambira muzika kambira na chani. Ndijeni nzeru ino ajakwera choma mutakauza mayuti hapo. Muli solution hapo mulibe. Kwa Mungu funa kuti mutani mwanamize mafana. Ndiye mayuti osapita kupenda. Ukansoka nakaje ko osapita. Manamba atomwaika pa ujeni pa. Pa WhatsApp to manamba amene ndo chimashini chikubwera chichi. Manamba yake ndati ufunika manamba. Ndiye chobusa chipita pene paja. Chizika kangala naye chakwera pati. Chimashini chichi chikabwera atenga manamba onse kena kono mwamba ku master. Ulibe ujini kupene ulibe solution ino. Generation ya anthu awa ndiyo lephera ndiyonunga alibe amene akuganizira kuti mayuthi ndifuna ndifunse ndifunso limodzi lili muna jambo ndili muna jambo mayuthi koma jambo muzati chako malaiko muleke malaiko mwani uomo koma ndi angati amene mapanga afford jambo mayuti ndi anthu angati muli panchito madiploma simango pachika madigiri simango pachika ndiye wina zikati mbwiri hayo serali nthayo sei anali kutiku akuti mukabwere pa mavota ali mawo awa china mavideo angochuka pa Facebook pa ground simene palili osopita pa ground poba anta pa ground azikuuza nanga simudi pa ground zilizosiyana mayuti dasini mayidi wandianga ground wekinaika kale inu government mwanu mulibepo ni munthu mmodzi amene amayimirira urban culture mayuthi tinadilisa ndife mavyeti ndeti nauza kale mafana aja mayuthi aja kuti mwana iwe khala pansi ndiye mfana wakuti anamvera mwana iwe khala pansi akukula simungamupusise kacha the road boy the gangster ndiye muzipereka ulemu pano sibesa mayuthi aja mukanyonso kumana pa Facebook pa Facebook ino pa Facebook mufuna bojani na osopita pa ground bani mukabangise nsonga pa ground mbwera pa Facebook paja manyoza kuti zipaniza pa Facebook pali nkhumba pa Facebook pali anyani mesa pa Facebook pali yana ndio samabanga underestimate mphamvu ya Facebook osamabanga underestimate mphamvu ya mavyeti pake mavyeti ndi mayuthi yo amene mukufuna mukakumana ne mavyeti sabwera kumeneko mukakhala kunokha mavyeti sungapo sise bombo kala sangapo sise mvyeti mavyeti mafana kuti sangabwereso kumeneko kudziwa kale mfuna muzikata pankama kumeneko muzikatenga manamba ku WhatsApp kena uno mwamba muziyamba kumamanga apa aya mavyeti sabwera kumeneko mupite pa ground panupo mukafusa azimayi onunkha ansete onunkha kunkhwapa amakusatira kumene kujandazi bambo ena kupusa amamizi makatenga azikuuzani pati pasabwera so mujiniso kwa mageto youth
mageto yuti fe mulibe nafe chikondi, mulibe nafe chani, mulibe nafe chikonzero china chili chose, mungofuna basi mavoti. Mungatele mwaponyewo. Chikondi nawo mageto yuti mulibe, mageto yuti simena kuvutira. Mageto yuti simena kukulira ku Malawi. Mageto yuti abwino bwino angothandimo. Asika na mwene kupasudwa mimba pachambata njani. Ili njani. Muntu pika chibiso chabezo kuti kupereka mimba kwa mwana kasaka zingati 15. Kamwana kachakala ninja. Ganiza dziko limene muntu kazinga chibiso kumakhala ngati nonda. Mfu. Chibiso ndika beach. Kajewe. Dziko limene. Mayuti mene mwaika position mayuti position yoipa mwene mayuti mwaika position yoipa. Ana wakumwalira mwene akumwalira manambala uti ndele kuti bwe tisikambira makakambira na chani numwe ndi chanjo mukauze mayuti astata ndisireni ananga amene ndana ine amene ana mavye tizipanga zathu musamabwereso pa Facebook mafuna mayuti balibe yuti bene tabwere kumeneko balibe yuti bene tabwere kumeneko mulibe plan ili yose mulibe plan mulibe moiri yose muli mutauze muzauza kuti cha ntai se mnali kuti ana kuvutika ana kuzuzika kumbulinjala saoneni ku Malawi umphawe amweni ana wachinyamata kumachita kuswa ndi boxer yomwe msikana mwachita kuswa ndi panty yomwe ndi mukukula ngati lino chino uhule wongati ana akupangida rape ana akuzuzidwa amweni ana ma potential kuti anakakhala dziko mwene msukulu muno koma aya onongeka inake sichikuona kulira kwa anaja ndelero mukubwera kuti mayuti mwene ntchito yanji inu mulina ntchito mfiti ngati mfuna mwanamizi anayi nene jana ine ndinadrisa kale sangabwere kumene panando ana bene anamvera aiseo kunama akuze mpota aiseo kunama ukuti cha aiseo kunama umata aiseo kunama ala kunama iwe get out yetu lema yuti osapita kumene uyo msieni ndachina chimwe ndobanda akeo ndachina ujini kunkuyo akeo apange maplani yao usakusokonizi nizopanga zani funa kusokonizi kupwiseni kuziseni hapa mvotere uku mawa basi muli pazuwa dziko linali dziko labwino ndi dziko linali dziko labwino ine ndikukula ndakula dziko labwino dziko limenelo ndibaseneza mbiri ndajerera mmalayi mujene pomwe ndili pano kupanga benefit ziniza kuti nde si dziko la masewera limene lijalo nde ndizola dziko likuonongeka se ana anthu apoteshwa aya dziko labwino kwambiri limene linaka samakupisa andi si dziko losauka ayi dziko akuchita kulisa okabo mamboma nde osapita kumene osapita munthu mukanika kudya nsima chimanga changoduliratu petro kulibe chipatala kulibe mankhwala amwene zinthu zangovutiratu amene milatu nakokoloka misewu yongoika gravel ndiramadya mzipatala mulibe mankhwala mwene mmaskulu amwene madeski mulibe ana akukhala wapansi mawindo osweka skulu kumadonda misewu ili kumbike kungudzuka mpaka na pano anthu akukhalabe munkolokosi population inapanga increase ka 5 koma malo ndomwe makampani ndomwe chiro ndizomwe ife nthawi at least munthu maponya ma CV amakuitana kuti panopo uponye CV out akutana nda sizimayenda so yokomene zokenda sungabeze ntchito sokumaya ntchito zangovutira to mayuti angokhala amwene angoonongeka hopelessness mpana ana abwino oneka bwino amba akachaso asinganaoneka bwino one because of no plan no drama manango amba uhule ba nde mayuti bwera ni mayuti fiti ija ndima fiti tu
inafiti lero nakatukwana ndipo nakakutukwana koma naona kuti hayi mona ngati libe mfundo lero fanele kuze ni mfundo kuti inu mulibe chikonzero chonse kama mulibe solution iliyonse mayuti akumwalira kumalayi kuti kulina pana akumwalira kulira ndi anthu angati amene adya lero ndiye mukamajira nyama manyumba muno mukumagona endisaniza magali muti zikukuyenderani basi mwaiwala kuti mawa anthu amuzafu nasonda chakuti akuyike ndiso pachi pampando ndiye munthu ukakhala mu government uzizonse kuti mawa nda mayuti omwewa amene ndiye ngati sindasandiza wawa mawa sana mayuti musachivotere chimenecho musachivotere mayuti musachivotere ndipo musachipase lolo ndi voti ndi imodzi yomwe osachipasa voti osapita so kumene koko olomawa chikhalepo chokha wepo pa Facebook uchisiya yokha osaoneranso palibe chanzeyo mudapindule kukuuzani Mungu kutaisa mutaya ndi data uli buno data yo mukaonera ma TikTok ina yake ziniza phindu muphunzitsa pakanaka koma sizo kuti mpite kuma live amene azikupusisani inu si anopusa ina nthawi chenjera ndimafana urban culture ndiye mafana urban culture ni mafana uzindi ndife mafana hip hop ndife mafana ngandai kuti nakupusa ayi ndife mafana international levels even America represent sati kumangote basi kumangopanga apiru kwati amalaini yake topusa basi mwatitenga gulu kutika ika basi maujene matraki mu basi kutitenga uku pisa kuti osazoima uchitika bwama ndile mweli ati pakampasa chitenji mungangule noyo nchana ndi chitenji mungangule noyo mvyete ndi t-shirt mungangule noyo mvyete ndi thumba la chima ndiwo mweyo mmapusisawo ndiye Malawi bokosi umapusisa tenga kutopusa omona ngati kuti iwe ndi wanziro osasa kuti iya iwe kupusisa anthu opusa madolo sungapusise tinkala Malawi sapapusisa madolo apusisa anthu osazindikira ndiye anthu amene mavotera anthu opusa ngati amene wakuti alibe nanu plani palibe china atakupindulireni Mungu avoterapo iwo kuti alemere iwo apite kwa china chimondo banda akiyo apite kwa china kunkuyo wake china kama jege amene mampusisao apite bine kosata bwera pa Facebook kumangamiza mayuti ya nezo ndesi deploy mayuti ndi atuma disiri bine sembali yani mbali ndi mini ya ujeni ya politics kwa mayuti wa asiye the only time tukufuna kuti mtimve kuti mayuti bwerani ndi kunchito nchito nta mayuti bwerani kuno kwemba nchito ndi bwerani mayuti hapa tiliza kutenga ni makaso tenga ni yanki tupengani hapa tieni ku mafactory huko tieni maojeni minda mmene mukoma mukutumiza munthu anthu ako Malawi mukatumiza ku Israel workforce imene iyoyo ina kali ndi project ya government in Malawi kupindulira Malawi momo sizovuta tu koma ndrama mukuba ndrama mukuja amaya kuvutika ni njala tomato 1000 bagira ujeni la chimanga 100,000 ndi salary ya munthu wa mwezi wonse watu aliso ndana sobati ndiye thumba la chimanga loka 100,000 ndiye zina zosezo no malenti yono mzakuja zina ndiwo chani ma school fees machani zoka nikalaba koma bwerani kuno iya ino tumukuja atu achakwera muna uzapa Malawi budget yani ya ujuni ya breakfast kuti ndamazima inuyo tsiku ndi tsiku akachakwera akazuka mamawa kuli budget ya breakfast yomwe boma limapereka nyumba kwake patebulo pawo pamakhala dzitini za nido pamakhala mawita bits pamakhala ma cornflakes pamakhala bacon pamakhala baked beans
pamakhala ma fries amenewa, ma chips amenewa, pamakhala mkaka, pamakhala zambirimbiri pati ma fruits amwene dessert. Ino uli bize uko. Baba ndina bweli iyo kukua kudya mwene. Ikatelo so andiso zinizoso zimakhaza kuti izinduze zikachoka pa tebulo. Lakini chanka sana segule amakataya wina amatenga amakagula china. Ndiye akanena kuti nkaka, akanena nkaka. Iwo samakhala kunena kuti nkaka, tomakhala kunena chidini chose. Ndiye breakfast yoka. Ndiye kuli no lunch. Ndikuti kumakhala phwando day. Phwando tu. Phwando. Ndiye mukamamona munthu akakamira ziti ulibe ndi tsiku limodzi lomwe iye kunakhala panda magesi kunyumba kwake. Malawi yonse patakhala blackout koma ndi one day kulibe ndi tsiku lomwe magesi anayamba kudzemapo kunyumba kwake. Chakudya chokha ndi mwina budget yawo ndi 3 million kwa chakudya day. Budget ya chakudya ku State House ndiyo posera 3 million kwacha. Ndino kulino malawa. Tiyo sojo mabanga Lazarus ama pasibanda. Chili chose chona mabanga kiwo. Mwambo uli mandrama zimabola kuti andi kuli budget. Sabango tulu kaya. Makhala kuli budget izi magalo botawa anthu awa kiwo no amena jawanso ndaso manyeso ndaso mabona sawo pamene acha. Ndiye ndibadabona zokuti anthuwa banyi sapanga appreciate akubanso kwele mulungu kumabanso. There is no need for president to kumaya kumakhala kuba. There is no need minister kumaya kumakhala kuba. Kilichose amapasidwa ukhala minister kumala iweyo ukagula gamoti duty free. Mapeki sambiri mbili iweyo ukhala munthu kungotaka kukhala minister uzipanga zinthu zambiri zoti amakuloleza ndiye wayiso kuba. Kilichose cha uliri simukulipira kana kalikose. Ndalama zanuzo mungosunga pokhala kulipirirani pokudya kupasani mukufuna kwini chani magali motakupasani access yazi ndakupasani mukufuna no chani no matenga nonga dina mali ndopusa zopusa tazoni ino mukamagula ninja yayo kumakhala yo japa kumapo sisidwa ni munthu pika chips nizo kuti ku State House president akuja ngati mfumu siku kwanda. Asamagupusisi muli ndi mphamvu ndinu makuza ni mayuti apa kuti mayuti muli ndi mphamvu ndinu ndiye pano mwaziona mphamvu zanu ndiye voti yanuyo mayuti voti yanuyo wasangovotera munthu because of ndine wachipani chakuti ayi voterani munthu mayuti mwanzeru amene mukudziwa kuti uyuyu azapanga zinthu zokomera. That's why mavyete alibe chipani. Mavyete amavotera munthu amene akumuona kuti uyu ndi amene amatani osati kungovotera pacha chipani. Vyete sakhala ndi chipani amavotera munthu amene akudziwa kuti iye azakhala munthu otani regardless of chipani chake. Gwe mawa mavoti yanu mayuti mukate agwiriseni ntchito bwino. Mphamvu zili m'manja mwanu awa asamagupusiseni. Inuyo ndinu generation yomwe itazakonza chani zinthu chifukwa ma revolution onse amene mmaona onse wanayambisa ndi anyamata. Ndakupasanakale ma example achina Kamuzu Banda achina Kwame Nkrumah achina Julius Nyerere anali ana anyamata achina Marcus Garvey anali achinyamata
ndi osamangokhala pansi achinyamata ndi mphamvu zanu kumangona ngati kuti basi awawa ndamene tasinthe zinthu ayi. The future is in your hands. They as a youth use your powers well collectively. Osakhala ngati zanthu izizi zinkhalamba zopusa zimangovotera munthu because wachipani awachita kudziwa kuti uyu ndi munthu wakuba wakupha koma ndiwe mweli ife sitisintha atifake ndi wakongeza osamakhala ngati mvotero inovotera ni munthu amene muzoda kuthandizana. Malawi kuli mavuto ambiri pakufunika munthu okonda omvera chisoni achinyamata ku Malawi chifukwa achinyamatawo ndi future. They are the future. Ndiye how are they going to be the future? Omwe tawo nongera foundation ya. We have to give them a good foundation. Kuti waja future yawo asapange build pa foundation abwino kumane tukwaje usila ma foundation abo. Asaka ni ma future otani. Kuma muli ndiyana muli nzizuku. Muona ngale zizukulu zanu zana na labalano azakhala kunja. Kamana. Ndiye munthu as a politician yembela lero kumaiko muzapanga so force kuti wose mastandard amene akupasaniwa azikaso mastandard pakhale malamulo kunena kuti politician ana akasapita schools za ujini zawo asipita schools za government. Minister MP ana akasipita schools azipita schools za government. Akadwala azipita kuzipatala za government. Muona kusintha, muona maskulu achekenera muona muzipatala muzipezeka mankhwala. Why? Because you also mastandard omwe amakupasaniwo nawo sokhalati ndiye aziona koma nawo apita kunja maskulu akadwala apita kunja. Inu akuti maskulu ana muzikhalati upanda nzeru ndiye mawa osa mtaina amene mtulukeni Lazaro mtulukeni mayuta libe nchito amene zoba